Tujuh bengkah utai ti enda ulih digaga Sitan. Menyadi dalam Kristus, mayuh kitai baka ke muji Sitan. Oh Sitan meri ku aaa pengaruh kebal Sitan ulih meri ku aaa kuasa ngerai ku orang, Sitan ulih meri ku tu, Sitan ulih meri ku nya. Kingat, Sitan tu dibaruh Tuhan kitai. Tuhan Jesus kitai ti nemu satu nyadi dalam Kristus. Amat Sitan tu ngembuan kuasa betul laban sida tu iya nya malaikat tau malaikat dipimpin ulih Lucifer. Tang kitai nemu bisi peperangan ti udah nyadi ba serega din nyentuk ke sida dibuai ke dunya. Nya mih nama sida diberi nama Sitan. Nyadi dalam Kristus, sida tu sebenar amat malaikat ti ngelaban Tuhan kitai. Amen. Dibuai ke dunya kitu. Nyadi nuan enggau aku enda tau enda nemu. Mesti ka nemu kitai ari ni pun utai tu. Nama kebuah utai tu begitu. Nya meh penting amat revelation. Okay. Wahyu ko kitai. Okay. Pemandang ko kitai. Revelation enda tau enda diturun ka ke atas kitai laban enti tua memahami tua ka mereti ke utai ti ba dalam bup kudus laban nya semua utai di dalam nya ngi Tuhan magang nyadi Tuhan enda tau enda beguna ke roh kudus mesti ka beguna ke roh kudus. Roh kudus meri tu pemereti ati, roh kudus meri tu pemereti runding. Amen. Iya meh ngajar tu baka ni utai tu tau nyadi. Kingat sitan tu orang ika enda ngelala iya ku deh dikumbai orang oh iya kuat iya meri kitai kuasa semua laban orang nya enda ngelala Tuhan, enda ngelala Jesus. Nyadi Ba ditu aku ka madah ngagai kitai, tujuh bengkah utai ti enda ulih digaga Sitan. Nombor satu, Sitan enda ulih macha runding kitai. Kingat, Sitan semina meratika sikap enggau pengawa kitai sereta ningaka jaku kitai. Tang enda ulih meratika utai ti paling dalam ba ati enggau runding kitai. Semina Tuhan aja ngembuan kuasa ti nemu semua utai uji kitai meretika ba sampi Solomon. Dinga ke sampi sida, dinga ke sida ari rumah nuan di serega. Ampun sida lalu tulung sida laban semina nuan siku aja ke nemu utai ti dalam ati mensia semina siku Tuhan aja. Kereja meh utai ba siku-siku kami nitihka pematut. Nitihka pematut. Au satu Raja bab lapan ayat 39. Menyadi dalam Kristus penting amat kitai besampi nuju orang ika nemu tauka ngelala kitai amat-amat. Au baka Tuhan enggau anembiak iya baka kitai enggau Tuhan. Tuan enda ulih ngarapka siku nyin, tuan enda ulih. Nyerah ke diri empu ngagai siko nyin tuan enda ulih. Ukai semina nya aja. Baka ni ketua ka ngereja ke pengawa iya tuan enda ngelala iya tuan enda ulih. Enggai nyadi tua. Baka ni tua ka bapai ka apai angkat tua menyadi dalam Kristus tusah au tusah. Tuan enda tau enda ngelala iya amat amat nuan nuan datai ari ni nama kebuah nuan begitu tu nya kitai kitai nanya dia bisi Q and A question and answer. Kitai enggau Tuhan pia mega Tuhan enda tau enda ngelala Tuhan. Enti enda pia semua tai pengawa tu nyenggai nyadi magang deh laban Tuhan enda di dalam iya. Orang ke ngelala Tuhan enda semesti iya ba dalam iya aaa nya sebengkah. Ok nya topik tauka cherita sebengkah. Nyadi ba ditu tuan atau enda ngelala orang iya ke dikarap ke tua. Ngai nyadi tu ka madah ke resia tua ngagai orang iya kena dikarap ke tua. Biasa iya orang iya ke dikarap ke tua tu iya nya ukai orang sebarang, orang tinggi agi penemu iya ari tua. Orang ti tau dikarap ke tua. Udah dipeda tua iya endang sigi endang sigi orang manah. Iya endang sigi uhh ngetan ke semaya iya. Iya sigi enda bula. Iya sigi ngamat ke pengawa iya. Enti nya ku tua nya ke dititih iya. Orang baka nya ti tau dikarap kitai. Au chuntoh iya. Amen. Nyadi sitan enda ulih terus nuju runding kitai. Iya semina ngenyarut ke, ngenusut ke runding kitai enggau pemula ti bisi ba sida. Ingat, nya meh kebuah iya kitai enda tau enda belemati ke jaku Tuhan. Ngambi jaku Tuhan nya semampai ba runding kitai. Ingat laban sitan tu iya selalu mubuhka runding sida iya empu. Bubuhka ba ditu nya alai niku nuan meh pemutus ati nuan ka nitihka runding sitan ka nitih ka nitihka enggau runding Tuhan kitai. Nyadi ditu ba Masmur bab satu ayat kedua bisi madah belematika jaku Tuhan siang enggau malam. Tang gaga ati ka adat Tuhan lalu belematika adat nya siang enggau malam. Masmur bab satu ayat dua. Menyadi dalam Kristus, Pilipi bab empat ayat lapan datai ke semilan. Ke pengujung iya, menyadi perunding ke utai ti manah. Nyadi semua utai tu aaa semua nuju ngagai tauka fokus ngagai Jesus magang. Perunding ke utai ti bendar, ti manah, ti lurus, ti tuchi, ti badas, ti nelap, ti pemadu menyana. Ti tau dipuji kereja semua utai udah dipelajar, udah diterima, udah didinga. Udah dipeda kita kereja aku lalu Allah Taala ti meri pemaik deka meruan enggau kita. Amen. Pilipi ba empat ayat lapan datai ke semilan. Nyadi, nemu dua iya nya Sitan enda nemu utai deka datai tauka enda nemu nama nya masa hadapan kitai. Enda nemu utai ke deka datai tauka enda nemu bekeni rancangan Tuhan iya ke betul iya amat. Amen. Nama kebuah aku munyi nya? Indah nyentuk masa iya empu diukum pan iya enda nemu, sitan enda nemu. Iya enda nemu masa iya empu. Tang semina iya ulih ngasaika masa aku mimit da baka nya aja. Nyadi iya naka ulih iya ngerusak nuan enggau aku. Iya enda ulih ngelaban Tuhan. Iya semina ulih ngelaban kitai mensia ti agi suam kuku. Ok dua ti agi kakang ati aaa nya iya duit ti tu selalu amat. Ok enggau peratika iman kitai semua laban iman kitai bisi aaa takat atau ka level iya ku kitai au ba dini level iya bisi. Nyadi penusah tetap nuntung anang ngumbai enda nuntung nuan enggau Jesus tauka nuan enggau sitan penusah bala sitan laban bala sitan nipu deh. Kitai nemu ba John bab satu ayat satu kingat ke manah juri ngerusak munuh nya sigi pengawa bala sitan. Nyadi sida tu iya nya meratika utai dipeda taja pan sitan tu lebih kuat ari mensia. Ok nemu dua sitan enda nemu utai ti deka datai ya. Nyadi sida tu dipeda kitai tu tadi iya nya lebih kuat gari kitai. Lebih kuat gari kitai nya meh sida tu tadi endang sigi ngembuan kuasa tang ina tetapat ke Tuhan. Malaikat sigi ngembuan kuasa tang enda tetapat ke Tuhan. Lalu penemu Tuhan enda sebaka enggau penemu bala sida malaikat tu tadi. Taja pan sida sama begulai tang penemu Tuhan tu nadai limit. Rancangan Tuhan tu iya nemu bekeni ngereja ke pengawa iya. Nyadi enda 100% Bala malaikat tu nemu utai ke ka Tuhan iya ke betul ari amat. Kingat ba sempekat lama malaikat tu tadi iya nya dikumbai anak Tuhan tauka messenger ngemai aaa ngemai berita manah contoh iya Gabriel. Kitai nemu Mikael tu baka ni gaya ne sigi malaikat aaa belaban ku kitai beperang ku kitai au. Laban nya bisi nama iya empu. Iya ke selalu ditemu kitai iya nya ok kesatu Gabriel kedua Mikael. Ok sebut ku tadi bisi duit ti nya nyadi bisi ke bukai agi nya selalu didinga kitai bisi ba dalam Bup Kudus kitai. Nyadi sitan ditu kitai meretika iya bisi limit. Ok. Iya bisi limit. Iya enda enda sebaka enggau Tuhan. Iya kingat ke manah manah. Nadai siko orang sebaka enggau Tuhan. Nadai siko. Original iya man nadai siko. Tang laban tuak anak ambo iya. Laban tuak anak iya ko iya. Kitai enda sigi anak ambo dikumbai anak ambo tauka dikumbai anak amat pan ok nadai ngawa. Ya. Laban kitai tu digaga reti iya dilahirkan digaga ulih Tuhan Jesus kitai. Ba Bup Kudus pan bisi madah anak ambo. Bisi mega uhh madah kitai tu nang sigi anak Tuhan. Mati idup kitai sigi pulai. Nama nya pulai baru sama ada tuan mati ba dunya tauka tauka Tuhan Jesus kitai datai ke dua kali. Isaiah 46 ayat 9 Kingat ke utai ti udah nyadi dulu kelia. Kita enda tau enda ngaku aku siku aja nyadi ka Allah Taala kita lalu nadai orang sebaka enggau aku reti nya nadai orang. Aku meh paling tinggi ba penemu aku paling tinggi ba kuasa aku paling tinggi. Nyadi bala malaikat nya bisi nama nya baruh agi ari aku. Taja pan sida iya bisi kuasa tang sida iya baruh aku. Ok nombor tiga sitan enda ulih nyeraraka kitai ari pengasih Allah Taala. Ok nyadi ba Rom bab lapan ayat 38 datai ke 39 laban aku nemu nadai utai nemu ke pemati tauka pengidup tauka malaikat tauka bala pemerintah tauka utai ti diatu tauka utai ti jemah ila tauka kuasa tauka dunya ti di atas enggau dunya ti di baruh tauka semua utai bukai ti udah digaga Allah Taala ulih nyeraraka kitai ari pengerindu Allah Taala dalam Jesus Kristus Tuhan kitai. Menyadi dalam Kristus bisi prinsip tu sebenar iya amat. Ba pengujung aku madah ngagai kitai. Nadai siko orang ulih nyeraraka orang ti udah dipilih Tuhan iya nya kitai. John bab 15 ayat 16. Ukai nuan ti milih aku ku iya madah agi nuan. Aku ti milih nuan. Nya alai semua mensia enda tau enda ngaga pemutus runding laban semua dikangau tanda semua nyaut kangau. Ingat kitai. Sitan nadai pengasih. Kingatka, nya kebuah iya enggai meda orang ti ngembuan kasih Tuhan. Lebuh nuan ngembuan kasih Tuhan, lebuh nuan nyerahka diri empu ngagai Tuhan Jesus kitai, Allah Taala kitai. Sitan enggai meda lalu kingat nama ko Tuhan kitai dalam Bup Kudus, dalam jaku iya empu. Serah keh diri empu ngagai aku lalu buru meh sitan iya deka lari. Nuan enda tau enda nyerah diri empu ngagai Tuhan dulu, buru meh sitan udah nya. Nya baru sida lari. Nama kebuah? Laban kitai udah bejantil laban kitai udah besaup au laban kitai udah nyadi siti. Siti roh tu reti iya kitai bela sama siti runding siti ati siti tuju dalam Tuhan. Nya nya reti iya kitai ngembuan nama nya siti roh. Utai ke ka Tuhan enggau utai ke ka tuha nyadi siti. Utai ti paling dalam ba Tuhan enda tau nak dikunsika ngagai tuha. Nyadi tuha enda tau nak nerima. Ok nyadi utai nya enda tau nak besatup bechampur reti iya. Ah nya baru sitan nama kebuah enti tumurui lari laban nya siti utai ke diasuh Jesus kitai reti iya buru mih iya. Iya tetap nyau. Amen. Roh Kudus ngereja ke pengawa iya dia. Nyadi sitan semina ngerau ngachau aja tang nadai bulih nama-nama. Jaku Tuhan tetap nyadi. Ka bekeni ke ati sitan mutar ke diri empu. Ka bekeni ke ati iya ngereja ke kitai. Nyentuk ke tua mati. Abih nangkat pemati nya aja. Pemati ti keterubah iya enda bekuasa ba uhh pemati kedua iya. Nama ti ku aku anang takut ngagai orang ke ulih munuh tubuh. Ok tang udah nya tekapa-kapa enda nemu nama utai digaga agi. Takut ke orang jaku ba dalam Bup Kudus madah takut ke orang ti ulih ngerusak tubuh enggau ngerusak roh. Sapa? Tuhan Jesus kitai. Nya utai ke di uhh utai ke dikenangi kitai dikenakut ke kitai amat inya Tuhan Jesus kitai. Nombor empat sitan enda ulih ngaga tauka meri pengidup. Sitan sigi enda ulih meri pengidup ti manah. Laban misi sida iya semina baka ku madah tadi enchuri, ngerusak enggau munuh. Ba John bab sepuluh ayat sepuluh nyadi sitan enda ulih ngaga mensia nitih chara iya empu. Enda ulih. Secara original sida iya enda ulih. Ya. Aaa enti nitih ke bisi perbezaan iya. Okay tauka kitai madah ke nya tadi demon ku kitai au. Nya ari champur malaikat ti aaa dibuai ke dunya lalu kawin tauka jadi enggau anak mensia. Okay. Nyadi anak dikumbai orang anak nama nya gegasi orang ti kuat. Okay nyadi dia bisi champur au kitai nemu malaikat penyuh labuh ke dunya tu labuh okay diburu reti nya iya ngemai niat ti jai semua nama nyadi iya ka ngerusak amen iya ka ngerusak ke utai digaga Tuhan nyadi iya enggau bala anak anak mensia tu tadi. Iya deh nya uhh nya dikumbai orang hybrid campuran malaikat enggau mensia ti digaga Tuhan au nya bisi cerita empu nyadi nuan ngaku ne tau nemu laban sida ka uhh ka mencemarkan reti iya sida ka nama nya ka mencemarkan uhh tauka ngerusak uhh ngerusak pengidup ti udah diberi Allah Taala ngagai mensia. Kelebih agi baka ba John bab sepuluh ayat sepuluh tadi bala orang tu ngerusak enchuri enggau munuh. Aaa enda ngira nya tadi jaku sida manis, manis tang orang tu chukup tajam jaku ne. Jaku iya manis tang chukup tajam reti iya mereti kitai. Tua enda ulih ngasai ke pengenyai datai ga ari iya enda ulih. Reti kitai enda ulih. Tang semina orang ngembuan Roh Kudus aja ulih ngasai ke. Laban Roh Kudus nya penyaup kitai deh. Amen. Ya enti kitai berandau pasal nya Penyai Tuhan merekat ke kitai. Okey. Nyadi Pemungkal bab dua ayat tujuh. Udah nya Tuhan Allah Taala nempa mensia ari amau tanah lalu ngesuhka seput pengidup ke dalam lubang idung iya lalu mensia nya idup. Semina Allah Taala aja ti berkuasa ti ngepunka semua utai. Nyadi, pengawa malaikat tauka dikumbai kitai Sitan ti udah ngelaban perintah Allah Taala nya semina deka ngerejaka pengeka sida ti jai aja. Nyadi, sida tu bertentangan. Ya. Nyadi sida tu tadi iya nya bertentangan. Okey, nya nombor empat, nombor lima, Sitan enda ulih ngelaban kuasa salib Jesus. Nombor lima, Sitan enda ulih ngelaban kuasa salib Jesus. Kuasa salib ti ngelaban sereta ngemediska Sitan laban lebuh Jesus dipantangka ba kayu regang nya tadi, Sitan enda nemu nama-nama. Iya semina ka ngemedihka Jesus, iya semina ka munuh Jesus. Iya semina ka ka enchuri semaya ti diberi Jesus, ti diberi Tuhan ngagai kitai nengah Jesus. Iya semina ka ngachau nya tang ina nemu nama rancangan tauka planning Tuhan tu ti ti iya kamat dipandang ke ba Jesus nya tadi. Iya enda nemu. Iya angkat alu ka munuh Jesus, angkat ka ngereja ke Jesus. Nya aja angkat ka ngemedis ke Jesus. Nya aja alu mantang bekayu regang. Tang menyadi dalam Kristus. Pengawa Jesus bekayu salib muka pintu ti besai. Barang sapa ti pechaya kitai nemu. Iya ke pechaya sigi ngiga iya betul. Iya ke percaya endang sigi ngandal ke iya, ngarap ke iya. Iya ke pechaya nya enda tau enda ngembuan nama utai ti bisi ba dalam Jesus. Iya nya utai ti keka utai ke deka Allah Taala kitai ti bisi ba Jesus ti dipandang ke nengah Jesus. Nengah Roh Kudus nya mereti kitai. Nyadi kuasa salib nya meh ngelaban bala sitan ngemunaska bala sitan. Kingat lebuh Jesus mati ba kayu regang kitai udah menang. Nama kebuah? Ambi meh semua utai ke dipadah Jesus nya ngena iman. Tangkap meh, genggam meh enggau iman. Biar tua mati. Nya meh bisi disebut pengidup tu udah dilalai ke ba Jesus. Biar tua mati tang pengidup tuai ke amat ba dalam Jesus. Nya meh Jesus nyebut, Nuan deka idup taja pan nuan mati, ku iya mereti kitai. Nya ku rindu nan ninga ninga jaku Tuhan kitai mezi nya. Kuasa salib ti nganchurka pengawa sereta kuasa sitan. Ok kuasa salib ti nganchurka pengawa sereta kuasa sitan. Nama kebuah? Kuasa salib nya nganchurka pengawa enggau kuasa sitan nya tadi. Pengawa sitan nunjukka kuasa sitan. Mereti kitai. Pengawa Tuhan, pengawa Jesus nunjukka kuasa Tuhan. Mereti kitai dia bisi prinsip iya empu dia. Pengawa Jesus mandangka kuasa uhh kuasa Tuhan. Okay. Pengawa sitan nunjukka kuasa iya empu. Ya. Mereti kitai ditu bisi dalam mimit. Pengawa ke digaga Jesus mandangka kekuasaan Allah Taala kitai bisi ba iya. Ok dipandangka iya ngagai semua orang ti percaya. Wajib. Yeah wajib. Nya meh enti tuwa bekunsi enda tau enda uhh Roh Kudus begulai enggau tuwa. Ngai ke tuwa biluk kiba kanan tusah laban ne nengih. Tuwa empu kena ukum. Besai agi ukum tuwa laban ba Bup Kudus bisi madah pengajar nya besai agi ukum iya laban sida tu nemu agi nya reti iya tadi. Ukai ka tuwa betapat sapa paling nemu okay ukai baka nya ya. Siku-siku kitai pemeri Roh Kudus nya enda sama. Sekeda nya tadi tuwa nyadi pengajar sekeda tadi tu ngembuan kuasa nyuman muru antu bisi ke bukai agi tu bisi talenta ari Roh Kudus ulih meratika jaku inya betul ataupun enda tauka utai bukai agi. Utai nya ulih dipinta kitai ya. Sitan semina ka nguji ngemunaska pengawa Tuhan sereta nipu mensia. Nya alai pemati Jesus ngemai pemenang ngagai mensia. Ya. Lalu pengangkat iya nunjukka pemati udah dialahka. Pengangkat Jesus ketiga ari iya nunjukka pemati udah dialahka. Nya meh iya bejaku munyi ti disebut ku tadi. Nuan disebut idup taja pan nuan mati. Tu meh bukti iya. Aku udah ngalahka pemati. Orang ti pechaya ka aku dalam Bup Kudus, Wahyu, pemati kedua nadai ba sida iya. Pemati kedua nya iya nya pemati ti ba tempat neraka. Murka Tuhan ba din. Kitai semina ngambi bahagian dalam pemati ti keterubah aja. Di nya kitai begulai enggau Tuhan kitai. Nya meh utai ku uhh ku Tuhan kitai dipadah ke ba pemandang nya tadi. Nombor enam, sitan enda ulih ngasuh kitai bedosa. Sitan enda ulih ngasuh kitai bedosa. Bah nama pengawa deh. Bah nama tau bekinya deh. Ok. Sitan ti penguji ok tang enda ulih ngasuh kitai bedosa. Sitan iya ngachau, iya ngerau, iya ngenusutka kitai, iya ngenusahka kitai. Baka udok ngaum kiba ngaum kanan. Tang udok nya tadi diikatka enda nganit tua, enda ngetup tua. Baka nya reti iya tadi. Penguji. Sitan semina penguji. Tang lebuh sitan nguji tuha, dia tuha memainkan peranan penting. Tuha enda tau enda ngembuan pemutus runding. Tu penting dalam setiap orang ti percaya enda tau enda ngembuan pemutus runding. Penting amat. Bisi masa tertentu nya nama kebuah ku nyebut munyi tu laban iman nuan enda tau enda diuji dia nuan tetap ngaga pemutus runding. Diserang orang ari kiba, diserang orang ari kanan. Job anak iya mati semua, utai tupi iya mati semua. Aku selalu ngena uhh ngena story tauka cherita Job tu chukup manah. Kitai nemu aku selalu bejaku pasal nya, nya sigi tengam sigi tai nyentuk amat au ditegur Roh Kudus ba aku. Mati semua anak iya. Nyentuk ke bini iya empu pan nyumpah lapa nuan enda nyumpah Tuhan nuan lalu mati ku iya. Besai reti ba pengidup aaa tauka ba situasi pengidup seduai tadi reti iya. Enti da pansik tu amat besai iya dalam iya ukai te siti topik agi nya. Tak pelaba ka ku sehari manah bedau tembu nya iya. Nya pan enggau bekeni gaya. Roh Kudus aaa kaul rapat nuan enggau Roh Kudus. Ok iya. Nyadi pemutus runding nentuka kitai betulak ansur tauka enda laban orang tu con consistently sida iya nyerang ke nyerang ke nadai badu nyerang. Nadai badu nyerang. Ok. Tang kitai diuji ulih pengingin kitai enti tuan meratika ba James bab satu ayat 14 datai ke 15. Tang kitai diuji pengingin kitai empu ti ngumpan lalu manjuk kitai. Dinga manah-manah. Udah nya lebuh pengingin nya udah ngandung iya ngadaka dosa lalu dosa lebuh iya udah chukup tuai ngadaka pemati. Tu utai ti salah. Pengawa ti salah. Ya, James bab 1 ayat 14 datai ke 15. Ti tu mereti ke ba 1 Korintus bab 10 ayat 13, nadai penguji ti udah diasai ke kita enda ulih diasai ke semua orang. Allah Taala endang tau dikarap lalu iya enda tau nejuka kita diuji lebih ari ti ulih ditatka kita. Tang lebuh kita diuji, iya deka meri kita jalai kena kita ngelepaska diri ngambika kita tan natka penguji nya. Kingat, ba nuan empu nya ke bendar iya mah. Lalu pemutus runding nuan ngemai tuju ti betul. Ti mutus runding nuan salah, pengujung iya pan salah. Bereti kitai laban ne tau ne start ari pun iya dulu. Ok nyadi numur tujuh ke penudi amat iya nya sorry sitan enda ulih nukar pengujung pengidup sida. Ukai ngagai kitai au ngagai sitan empu. Ok. Pengujung sitan reti ku aku tu tadi. Enti tuan mereti ke ba pemandang 20 bab 20 ayat 10. Sitan ti udah nipu sida lalu ditikau ke ngagai danau api enggau merirang alai jelu enggau nabi ti pelesu nya udah dibuai. Reti nya orang ti enda betul nya dia magang-magang. Lalu sida deka diperinsa siang enggau malam belama-lama iya. Ok, Pemandang bab 20 ayat 10. Sitan nemu maya iya nyau udah ka da. Ok, udah ka datai. Udah ka nadai agi naka ulih sida ngaga pengawa jai. Udah ka datai. Nya mih kebuah sida iya naka ulih ngereja pengawa ti jai. Iya nemu diri empu iya. Iya enda ulih nukar destinasi iya. Nya meh ba nemu tujuh tu uhh tadi sida iya enda ulih nukar pengujung pengidup sida iya empu. Nadai ulih laban nya udah disemaya ke Tuhan. Sida enda nadai kuasa sida ika nukar utai ke disebut Tuhan nya tadi. Nuan udah dichup enda tau nak masuk ngagai danau api merirang murka aku. Tang sida enda nemu kemaya nya aja. Ok. Tang kitai nemu Jesus deka nurun kedua kali iya. Ya. Laban Jesus deka datai muai pemati, muai dosa sereta bala orang ti iya ke betulak ansur tauka mensia ti nyadi ijin bala malaikat tauka sitan nya tadi. Orang tu meh masuk kia. Masuk ngagai pintu tauka ngembuan pemati nombor dua. Amen. Okey, nyadi ba pengujung iya menyadi dalam Kristus, tu prinsip iya nama kebuah aku nemu semua utai tu. Di luar jaku Tuhan, semua nya enggi sitan. Nyamai aja. Okey. Di dalam Tuhan, semua enggi Tuhan meh. Tang lebuh penemu tua bertentangan enggau utai ke deka ataupun utai utai ke runding Tuhan dia tua ngelaban iya dia utai nya salah. Mereti kitai. Nyamai. Konsep iya tu tauka prinsip iya tu enda tau enda dipadahka Roh Kudus ngagai nuan dulu baru nuan nemu bekeni gaya iya. Konsep Tuhan tu begitu. Nyamai tu madah ngagai orang. Nyentuk nyemetak tu madah ngagai orang laban Roh Kudus madah ngagai tua dulu. Tua enda ulih bekunsi ngapa enti Roh Kudus enda madah ngagai tua. Enti tua nadai kaul enggau Roh Kudus enggai nyadi laban nama-nama utai ke dipansutka tua tanpa pemendar ari Roh Kudus Semua nya bula magang-magang. Bereti kitai. Bula magang-magang nyadi dalam Kristus. Di dalam Tuhan, Sitan enda ulih ngaga nama-nama. Ba pengujung iya, pengawa Tuhan deka nyadi nadai orang ulih ngelaban utai deka Tuhan kitai. Nyadi enti kitai meretika ari satu sampai tujuh tadi, enti utai nya ba dalam jaku Tuhan, utai nya deka nyadi nitihka peneka Tuhan. Enti tua di luar Tuhan tua ngereja ke pengawa sitan deka secara automatically ok deka ngiga tua ok orang tu nadai pilihan orang tu nyi udah mejal tua itu deka mejal laban niat orang tu jai deh nuan deka bulih kuasa nuan deka bulih tu nuan deka bulih nya tang besyarat ku iya jaga jaga iya nemu melit nuan ok iya nemu melit nuan ok panjai cerita ke nyadi nuan enggau aku enda tau enda bediri teguh dalam Tuhan nya meh aku selalu nyebut tegap dalam pengarap laban nya utai ke ka Tuhan kitai, ke ka Jesus Roh Kudus kitai. Nyadi nuan enggau aku tu ukai orang sebarang selalu aku nyebut nya laban tuan enda tau enda belemati keh jaku Tuhan. Ok enda tau enda selalu ngingat keh 24 jam ka ai tua kereja ka ai tua nya ka ai tua tu tang tua enda tau enda betati keh mereti ke jaku Tuhan nya siang enggau malam gantung keh nyadi kemarik kitai. Mereti bagi nuan aku enda nemu tang bagi aku jaku nya iya nya seput aku empu. Aku madah diri empu baka nya empat pementing iya reti nya tadi naka pementing iya amat utai nya ba aku chukup penting utai nya. Ke nya reti iya tadi nya aku nganggap iya seput aku. Amen. Nuan enda tau uhh nuan enda tau enda nemu utai mesti tu ngambi kitai enda ulih dikerakal bala sitan tu tadi au. Nyadi aku ngulang baru nemu satu sitan enda ulih macha runding kitai. Nemu dua sitan enda nemu utai ti deka datai okay masa hadapan kitai tauka bekeni juluk ati Tuhan kitai ti paling dalam iya enda nemu. Iya bisi limit. Ok. Nemu tiga, Sitan enda ulih nyeraraka kitai ari pengasih Allah Taala udah dikesebut ke dalam jaku iya empu. Nya meri nya enda ulih diseraraka bala Sitan. Ok. Nemu empat, Sitan enda ulih ngaga tauka meri pengidup. Nemu lima, Sitan enda ulih ngelaban kuasa salib Jesus. Nemu enam, Sitan enda ulih ngasuh kitai bedosa. Nemu tujuh, Sitan enda ulih nukar pengujung pengidup sida iya laban munyi ku kitai tadi munyi ku aku udah ditentuka. Amen. Aku besampi awakka kitai mereti nama utai ke disebut aku tu. Roh Kudus deka nyaup nuan enggau aku. Nama-nama ti deka nyadi tegap dalam pengarap nuan enda tau enda bediri teguh lalu jaku Tuhan enda tau enda dipegai nuan. Amen. Tuhan merekatka kitai semua. Betemu baru kitai menyadi dalam Kristus. Kingat selalu ngaga pemutus runding. Okay. Nama kebuah? Tiap kali penusah datai, penanggul datai, nuan enggau aku enda tau enda madahka diri empu, aku tetap enggau Jesus. Aku tetap enggau Jesus. Semampai declare ke jaku nya. Nya reti ku aku ok. Semampai declare. Kingat. Nyerah diri empu ngagai Tuhan. Buru meh sitan. Iya deka pansut, iya deka lari. Shalom.